Hola, ¿cómo están? Yo soy Agus y como ven el título dice que tengo hecho en slime. Y dice nota. Lo hice con detergente y maicena. Pero no le metan ninguna unas ligas o gomitas de las trencitas, nada. Porque se lo acabo de poner y la saqué porque quedó re mal. Como que está buenísimo. Slime. Primer slime que he hecho. Smile es carita feliz. Bueno. Esto se llama slime. Bueno, Dios mío. carita feliz. Te voy a dar la plata. Son 320 que le tengo a Jimena. Póngale a la detergente y maicena. Mucha maicena. Porque esta se te pega mucho a la mano. Queda buenísimo. Quiero ver algo, espera. 320 para Jimena, 150 para vos. Para comer y tomar. ¿Estamos? Sí, pedazo. Vamos con nada porque yo... Porque hay un montón de slime. Ay, comenten y suscríbanse.